amagambo yanje ku gatuta ajyaho make cyane. Araho navuze baramwe ngo se wo kujya uvuga ikinyarwanda cyinshi. Ndabandi nico nzi. Nabaye ruguru imyaka 3. Indi yose nyiba mu Rwanda. None byase bintera complexe zo kuzaza mvuga. Ndabango reka nzaza nyamarira mu ndirimbo ga n'ubundi. Ariko iyo tugeze ku gucungurwa kwacu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hari indirimbo imwe True Promises yaririmbye. Mutima ngo nuko nahawe ubugingo busha. Uwayiteye yashizemo akana avuga ngo suko mbyaye suko ntunze nuko nababariwe. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Amen. Yes.
umuntu atabasha kubara. Akuze abantu umuntu atabasha kubara, nuko uri kubivuga aba yatsinzwe. Nyiri kuvuga uwo mubare w'abantu ababonye atabishobora, none ntanite kuvuga ngo wenda hari usumbye ubushobozi. Arabanga ucitwa umuntu wese atabasha kubara, nko mu mahanga yose, bo mu ndimi zose, bo mu miryango yose, ngo bicaye imbere y'intebe y'umwana w'intama. Haleluya, Amen. haleluya, Amen. angije ngo aravuga ngo abo ni bande? Ngo nabanesheje isi, nabanesheje umubiri, nabanesheje Satani. Ngabo abo nibo bazaririmba indirimbo y'umwana w'intama. Haleluya, Amen. si uwo ari we wese. Ari ibyo ngibyo kuvuga ngo mwihane, kuvuga ngo twihane, byaba ari imfabusa. Kuvuga ngo twakire Kristo byaba ari imfabusa. Ariko tumwakira kubw'urukundo yadukunze, tukamwakira kuko ari irembo. Nta rindi rembo rica ku ruhande ngo wenda ari oya, Kristo niwe rembo ritugeza mu bwami bw'Imana. Haleluya, Amen. haleluya. Amen. Abo ni bande? Ni bande? Abacunguwe n'amaraso ya Kristo. Abo ni bande? Ni bande? Ni bande? Ni bande? Abakijijwe n'ubuntu bw'Umwami. Ni bande? Ni bande? Ni bande? Ni bande? Abacunguwe n'amaraso ya Kristo. Abo ni bande? Ni bande? Ni bande? Ni bande? Abakijijwe n'ubuntu bw'Umwami. Batarabagirana, Bazarabagira iteka ryose, bazambikwa nk'amariko. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah.